Nibukwata munonga obutafaari bwaitu obw'omubiri oburikusinga kutambuza eshagama, amaizi n'omwitsyo ogu turikwitsya. So nigubuziiza nainga nigubuzingazinga buruga omu sheepu yaabwo ei bwakubaire burimu bwezingazinga bubura kukora eki bwine kukora omu mubiri gwaitu nk'okutambuza amaizi, eshagama n'ebindi byona okureebeka ngu omubiri gwona gwakora ki, gwaba gye twabaasa kubaho. So oburwaire obu tibwanyimwazyo, oburwaire obu n'obwira nakaha kaira. Neera na waabuuzaho abo abakadde baitu abari omu kyaro, nibabaasa kukugambira ngu oburwaire obu bukaba buriho kwonka bakaba batakubukyenga. Tubwete tuta? Nibwe buuha? Nooreeba na hati nibutukonfyuzinga mayindi tikubikyenga. So oburwaire obu n'oburwaire obu turikwiha aha bazaire baitu babiri, omushaija n'omukyara we. Reero aho niho omuntu azaarirwa, niho omuntu atandikira kuba omuntu. So taata na taata na maama baasharaho kugira ngu bazaare, eshaaha egyo ey'okuzaara, taata naareeta obutafaari oburikwingana fifty paasenti oba nibwingana paasenti ya 50 na maama areeta paasenti ya 50 nikwo kushanga ngu omuntu yaakora ki? Yaazaarwa. That's why tibarikubaasa kugira ngu ngu omwana n'ow'omushaija nainga omwana n'ow'omukazi. Omwana n'ow'abazaire bombi babiri. So oburwaire obu nibwija, obutafaari obwo bwamara kuruga omuri maama, bukiriize akantu ako ak'okureeta ki? Sickle cell oba akarandira akakureeta sickle cell nikaizira omu shagama. Niho naakugambirira nti obutafaari buri obw'okureeta eshagama kutambura omu mubiri bwona nibuhinduka. So na taata areetayo kwonka abazaire aba babiri nibaba batarwaire, nibaba bataine buzibu. Tihaine eki emibiri neeryoke, tihaine eki orikubaasa kubareebaho nooteekateeka ngu abantu aba barwaire nainga baine akatafaari aka ak'okubaasa kureeta sickle cell. N'abantu abaryoke kwonka ahi kaiziire kutwitira kimwe ahabw'obutamanya. Abantu aba nibaba batarikukimanya, bo bakyebeza HIV yonka, babura kumanya ngu twine kukyebeza akatafaari aka aka sickle cell. Kariho nikamaraho eihanga eri, kariho nikatwita mpora mpora, abaana baitu bariho nibafa ahabw'akatafaari akariho nikaija nikeegaita na kataahi kaako kakareeta oburwaire obu obwa sickle cell. So omu bufunze nikwo nkugamba ntyo nti akatafaari aka nikahakiira kandi nikaizira omu bazaire baitu, abazaire baitu bakituzaara tuba tukaine, katambura omu generation endiijo n'endiijo n'endiijo. So nikwo kakutambura katyo akatafaari ka sickle cell.